Tabuk je mano hinmani bahai bwswk kubui tamo tei khlai tong tabukni poristiti. O chwng to yang jotono gathering laijak, ebong personal speech narwgwi tongo. Eba yang bwskango tei duita bung thila kha, ekta pher kha, tei kaisa perya kha. Abo jodi kwlai thangkha hwnkhe abo pher thangwi tongo. Abo pre-plan mafik, chini bon, tabuk hwnkha o borok manjak kha, wanjwi, gari bisingo, gari bwskango gari o habwi tongkha. Tei tabuk khe obo to public jebabe je hari kwbang oro 15 hoite 20 hajar borok, o borok rok tamo wngkha mon jodi o bum peri thangkha hwnkha hwnkhe, tabuk obo peri wngwi se jodi khitarmani jodi abo kaisa perkha, tai kaisa jodi o jodi perkha hwnkhe tamo wngkha mon. Oro sotrobongo khainani bagwi nai, o bwskango omo hai khe khiklai phaikha, tini obo wanjwi, o sahos, omo hai sahos twi bo omo hai khe phaikha, omo hai khe aswk risk nahari phaikha. Oro BSF gari rok tongo, 20 gari hinwi samani 50 gari hinwi saka, borok bo, borok bo miya thana tongmani thangma lailiya, o phungni 4ta o thana tongmani thangwi ma lailiya borok bo. Borok no bo rohna rohoya, rohna rohoya wnglai chwng uansukma yangwi tongkha. Borok kaisa gari buya, kainwi gari buya. Oro bo borok 20 hoite 50 ta gari wngnani hinwi sao. Hwnkhe borok no chwng tai kisa tongwi nai, 12ta ni pore phano chwng twrwk twrwk sarukgani hinwi uansugwi tonglaimani. Tabuk omo hai wngwi thangkha, tabuk oro bomo hai khe chwng control khainani, abo chwng leaders rok chwng oro bwskango phai agok laijak, chwng control khainani chesta khainai. O wanjwi no chwng romwi phano bono ma tongnai, oro jodi romwi bulai toklai wngkha hwnkhe oro sampradayik da wngwi thano, abo bo chwng ma uansuknai. Bo omo hai khe je risk nahar phaimani abo kintu chaya. Obo bo rang manwi da phaikha, na keboni huskani bai da phaikha, obo belai khe uana masisa, obo todonto khainani dorkar. Hambai.